Umwanakashi bamwebe fyo asumine kuti ati tiye ku cupo. Elyo baisaupana. Baingila ku cupo, umulumendo aisasala amano. Umukashi nga aisaipusha, mwanjeba ukuti ati mwakulanshitila ilaya every month. Elyo wakalumendo ati iyo, fye nalekweba naficinja. Nomba nakulakushitila ilaya every year. Uyu mwana ingalanda ati mayo filya ndaishe umulumendo uyu talefikilisha iyo. Anjeba ukuti ati akulatwala abana ku sukulu nomba amba ukulomba indalama kuli bamunyinane ukuti atwale abana ku sukulu. Ingaisa ilishanya kuli mu mwana. Kuti mwamweba ati ikala ku cupo. Ninshi uyu umulumendo mukamweba ati washani, mukamwita ukuti ati aiba shani? Wabufi. Mwayumfwile balishile kuno balanda ukutila nga mwatusala tukaleta free education. Efi batulaisha ukuti abana bonse bakulaingira school for free. Nomba baisa tubepa bafunyako PTA koma baisa lunda umutengo wa petrol, balunda umutengo wa transport. Ichakuti nomba abana ukuti atibaye ku school umutengo wa transport wanina ninshi babwesha umutengo wa school. Balimyebe ukuti ati nga baisasalwa bakesa bwesha umutengo wa fertilizer ukufuma pali 500 ukwisabika pali 250. Eli bafuminepo ba Edgar Lungu fertilizer ubuteko mwaleshita pali 900 kwacha. Iyo twalishile na fertilizer ichalo chonse ukuti achikumane fertilizer. Benero baishile kwisa pelo munabo contract ukuti ashite umufundo wali mu Zambia not pali 900 kwacha iyo ayashitisha kubuteko pali 1400 kwacha. 500 kwacha ya pamulu yaile shani yaile kuli nani? Fertilizer yalimo mu Zambia pali 900 kwacha. Baemo munabo kuti ati usende fertilizer ilya ushitishe kubuteko pali 1400. Timuka molalo mwamuna omuntu wakutira ati apoko omunanku omwanakashi amuleta panganda every day uyu mulumendo ayenda ati ulya omwaume wobyo wakale wachabe chabe na mailo ifumo okwete yamulume ulya okona kusendere kuti mwanda ati wamano nishi wamano pantu ngo wapoko omukashi ku muntu ufule waisa musunga bwino okukirefu bale musunga kumulume wako tefyo pili nga mwamfukuta ati chile idushanya every day uli umulume wobe umulume wobe nishi mwaisho okuti ati nafichupe efintu bahaga inde hijirema mukwai yena libeshiba sana leo twale panga ichipani cha UPND haga inde hijirema taliko iyo ine eko nali na Anderson Gambera Mazoka. Leo twale panga UPND mu 1998 haga inde hijirema taliko iyo aishile sompola fye ebyo bafwile ba Anderson Mazoka asompola asenda ati nene alateka ichipani cha UPND. Constitution nango mafunde ya UPND yatile okutira omuntu teta kwanisha okuba president wa UPND for more than 10 years inga yakumana 10 years kufumapo washirapo bambi yena yalisa kumana na 23 years eketire fyatinine fyeneka president wa UPND achinja mafunde ya chipani cha UPND ukuti ataisa aba life president emuntu mwinga tetekeloyo echo bale mwitira kukabwata bamwita okuti ati ni BMW bali muntu wa bufi pantu yena fyonse fyalanda fya bufi bali yali myebyo okuti ati akesa mipera fertilizer bushe yalifika fertilizer kuno.